Hai teman-teman, kali ini kita bakal ngobrolin tentang kucing nih. Kucing yang aku pengen banget tahu dari dulu. Selkirk Rex, kucing super gemas dan mengejutkan. Bayangin deh, mereka tuh kayak pudelnya dunia kucing. Bulunya keriting, mukanya bulat, pokoknya lucu banget deh. Tapi tunggu dulu. Kucing Selkirk Rex ini juga ramah banget dan suka banget dipeluk. Cocok banget buat keluarga dan bisa akur sama hewan peliharaan lain juga loh. Bonusnya lagi, bulu mereka nggak banyak rontok. Jadi rumahnya tetap bersih dan kita bisa peluk-pelukan terus. Kalau kalian lagi cari kucing yang unik dan penyayang, Selkirk Rex mungkin jodoh kalian nih. Makasih udah nonton ya. Jangan lupa like dan subscribe untuk info seru tentang kucing lainnya.